Kumusta ka mo mga tugang? Lugod, marahayman an kamugtakan, kanlambang saro sa satuya. Panahon na naman para sa lipotang pag-urulay manungod sa mga pwede tang tungkusan katakod kan paggamita kan Bicol bilang tataramon. Ako si Vic Nierva, pagtarabangan tang urug pang pagyamanon dangan, urug pang paugmahon ang paggamit kan sa diring dila sa arual daw tang pagkabuhay. Madya na, magbikol kita. An marhay nagibuhon magbikol kita nagbabago man ang gabos. Sa halipot na kabtang nainikan sa tong programa, madya nang balikan sa karipasuhon ang sarong tanog na sa tutuusan na ginagamit ta sa arual daw alagad tiba at daita narireparo. Siring man baga kaiyan ang mga bagay-bagay na pirwing yaon sana. Minsan, napapasipara. Kaya, madya, hilingon tanin turuhukan ang sarong aspekto kan satuyang tataramon, dangan urog tapang pahibugon an malay, may pagkasabot dangan malangan na pagpapahayag. Uya, ang tanog o pandugang nahi na minsan nagiging hi, him o hing. Ang pagpabarubagong ini depende sa mga dahilan na makukuaman sana sa satuyang lingwahe. Hi, him, hin o hing nasasaro man sana na igwa nin tulong baryasyon. Anong mga halimbawa ka ini? Uya, mga ordinaryong aktibidad. Himuro, hinuli, hinungay, himuta, himaha, himasma, hinguko, hiluno, himasi, kadakol pang iba. Alagad turuhok mo na kita sa mga halimbawang naunambitan. Ang pandugang nagbabarubago nin forma, alagad sa lingwistika, pareho man sana. An iba hi, igwa manin him, igwa manin hin, dangan hing. An kahulugan na dara sa kinabitan na tataramon, pareho. Sabuton ta sa paagi kan mga ini. Ano ang nahihiling nindong halimbawa? Ang tanog na hi, him, hin o hing, pag ikinabit sa sarong tataramon o rugnakon ini sarong pangaran, nagiging gawi ininin paghali o pagtanggal kan bagay na iyan. An himuro, paghali kan mga puro. Himurhon mo an kalunggay. An hinugi, paghali kan dugi. An hinuli, paghali nin tuli. An himaha, paghali nin pagkapaha. An himasi, paghali kan mga tipasi. An makonsuelo ka ini, iyon na bakong simple ang mga panundun para digdi. Halimbawa, sa arin ng mga kataga o tataramon gagamiton an hi, sain man an hin, sain man an him o hing. Sa ngunyan, marina, sa urulay, uro-urumpukan, klase o trabaho, hilingon takon paano, dangan sa inpa ginagamit ang mga pandugang na ini. Ipadagos na iyan sa masunod na kabtang. Kadakol na halimbawa ka ini sa mga artikulo na nasa sa tong website. Magbasa na sa www.magbicolkita.com para man sa mga suhestyon o hapot na urug pang magpapayaman kan sa tuyang programa, mag-message o mag-email sa mga detalye na mahihiling sa indong mga monitor. Iyan ang sa tuyang episode ngunyan. Ipapadagustaan makulor na urulay na ini, dakul pang mga aspekto kan temang tinutukar pa sana. Ako po si Vic Nierva, maghirilingan kita sa sunod na simana. Dahil kita maguntok, urog pang magugma, magrukyaw kan saliring tataramon. Madya na, magbikol kita.